Dziewicza Góra. Najwyższe wzniesienie na terenie Parku Krajobrazowego Puszcza Zielonka, wznoszące się na 143 metry nad poziom morza. To jedna z największych turystycznych atrakcji gminy Czerwonak. Z postawionej na szczycie wieży rozpościera się zapierający dech w piersiach widok. Nic więc dziwnego, że na górę wspinają się tysiące turystów. Spacer na szczyt nie powinien sprawić nikomu kłopotów, ale już biegnięcie to wyzwanie dla prawdziwych twardzieli. Podjęło się go 135 zawodników, którzy stanęli na starcie trzeciego krosu Dziewicza Góra. Formuła jest open, ale tutaj czołówka, można powiedzieć, biega z takich zawodników, którzy już tak są na poziomie trochę wyczynowym, ale większość to są amatorzy i w sumie taka jest idea tego biegu, żeby jak najwięcej też było amatorów i było to formę takiej rekreacji ruchowej. Bieg zorganizowało Centrum Kultury Fizycznej Akwen z Czerwonaka wraz ze Stowarzyszeniem Biegaczy MSICS. Start i metę umiejscowiono na plaży Tropikana w Owińskach. Biegacze mieli do pokonania pętlę o długości 12 800 metrów. Większość trasy wytyczono po atrakcyjnych turystycznych szlakach. Zawodnicy nie mieli jednak czasu na podziwianie widoków. Startowali co 20 sekund. Po wbiegnięciu na szczyt obiegali wokół wieżę widokową i już mogli się cieszyć, że resztę trasy mają z górki. Bieg był męczący, ale z pewnością ciekawszy od kryteriów ulicznych. Pierwszy raz tutaj startowałem. Zupełnie coś innego niż takie bieganie na asfalcie. No, zachwycony jestem. Kontakt z przyrodą. I nie ma takiego też, nie ma takiego ścigania się, tylko jest delektowanie się ruchem na łonie przyrody. Było super, chociaż ciężko, ale bardzo fajna trasa, podobało mi się. Mieszkałam kiedyś w Czerwonaku, także tym bardziej te tereny są mi bardzo bliskie. Najszybciej tę trudną trasę pokonał Przemysław Walewski. Zajęło mu to zaledwie 45 minut i 27 sekund. Wśród kobiet triumfowała Aleksandra Dzieszkowska z Koziegłów. Najlepsi zawodnicy w poszczególnych kategoriach dostali puchary i nagrody, a każdy, kto ukończył bieg, został udekorowany medalem.